Tala Fou i le nei vaenga o Tala Fou mai le si whanga le lau mua i Wellington o le tala mua. Ua whailo mai le mtanga luenga o le puipuinga a le malo o New Zealand. Ua ave nei le lātou wha mua i le ave esea lea o tāne swau u te tele mai le vaasu sue o le HMNZS Manawanui lea ua ngoto i Sāmoa. O lea ua ato le vai aso talu o na ngoto lea va ai ngā tai whale o le fiu ango si umu. Mai na whaalia mai whapea e tu sama le iwa se lau 50 tone o le suau o lo ngoto ma le nei waa. Lea ua ta oto nei whaatafa i le loloto e tu sama le 3 mita i se o ngā sami whaasawina po o se Marine Reserve. Ua mai ta wina hoi ia le tele le suau ua mama masao mai i whafo mai le waa a o whai e tau mwhainga e tu i titi ai le tūlanga whaalenga ina o le Sami ma le si o manga. Ua iei nei i Sāmoa le tusa mo le ono se fulu o sui o le vanga aua New Zealand le Defence Force e fesosoani i le malo Sāmoa i tau mwhainga e ave e sea mai le suau mai tāne o le waa. Whailo mai e le whaatonu lango o le Navy e New Zealand o Commodore Andrew Brown e ui ina ave le wha mua i le ave sea mai leo tāne suau o le waa, ae o loo iei fwoi mo le wha moe le Navy, ina ia tau mawhai e a wae i lunga i le nei waa pe a whai e mawhai. Ua ave i le wha misnonga e se wha alapo tonga e lango ina le wha ngā ina o ta vale alu i le eletise, ia le minstau a wala whela ua inga o Simeon Brown, ona o sana whaai unga e whaapaua i lalo ia le fua o le kasa o ona e sao mai i whafo mai afi o ta vale mai whafo ia o loo au maia i tonu o New Zealand. O le whaalapo tonga le nei e whaai ngoina o le Better New Zealand Trust na o lātou whaalia mai e le o tāla whea ngai le ngai o inga le Minister na ia whaatonu i nai le mtanga luenga o wala whela o inga e whaatala noa na o le wha o ni whaalapo tonga tau tawale a o le whaiala na whaai unga e tu sai o le nei mata upu. O le whaalapo tonga, po o whaalapo tonga umanei sa mana o le Minister e whisilingia moni o lātou langona mani manatu e tu sa o le mata upu le nei e te e malosi uma i le fua sa whaatulanga ina mua o kasa o ona e maua mai i awhi o ta'wale ia e alu i le suau u whaapea mo le pensini. Whaelo mai e se sui o le Better New Zealand Trust o Catherine Trusson o le anganga au tu o le lātou tangi ua tu inatu i le whaamsinonga maurunga ina ia whaale au ngā inai ia tu la fono fau ia ua whaatula i mai e le Minister o le a whaapaua i lalo le au whainga o ta vale e le tise fau e whaahulu whale mai i te tonu o le tunu o. O leo o whaamaunia mai, leo o mai i lau whanua o New Zealand nei, o le vairusi fau o le whaamai COVID-19 furuiwa, leo o whaingoa ina o le SEC, po le XEC, mai o whaalia ai atunga lunga, o se tasi o fō mai to mai whaapitoa i ngase pipisi, i le ono to tele o te ngata e mali liwai pe a whai e longa o na malosi le pepesi o lea vailusi le tonu o le tunu o. O le vailusi fau le nei o le SEC, po le strain fau le nei o le vailusi o le COVID-19 fluiva, o whaalia whapea na maua mai i le tu whaatasinga o isi tu a inga e lua o le vailusi fau le nei e whaingoa ina o le Omicron, mai mafua na maua pe a whai e pisia ma a whiai se tangata i vairusi uma i e lua. Sa whailo mai e le lifo mai i a Professor Michael Baker e mana o mia wawe se fuafuanga mautua le malo mo le whai ditia o ni a whianga o tangata o New Zealand mai le vairusi fau le nei o le SEC. O New Zealand whapea ai ma Australia o nisi ia o tunu o e tusa ma le tolu se furo le lololangi wa fia nei le vailusi fau e pei ona ta ua o le wha mai o le COVID-19 furu ma le iwa. Na toi ola i le fiafi o le san nafi i a fesota inga wha teknolosi a le whale tupe o le BNZ i a sa motusia mai le tae ao le sa. O le whaalua i le ona motusia le vaenga mo ngā luenga whai i lunga o fesota inga televavave le BNZ po le lātou online banking i le tonu o le whai unga o le vai aso o mo vai atu nei.
e silia le tolu se lau la whai o tangata na o lātou lipo tia mai, le mawhai leo na lātou maua fiso ta inga nei a ngā i le BNZ, mai i le tūla iwa i le tae ao le sā, e o mai i le awha o le se furu lua nafi. O le to tele o ia tangata na whaaliero lātou le fia tele i lunga o fiso ta inga tele wawave, mau lātou ta wai, le matua le manuia lava o le tūlanga. I se whaaringa alo ia mai le whale tupe o le BNZ na ta ua mai ai sa fia i lātou ai mai se o lātou visota inga ia i se whaale tonu le ma alo fia ma whapefo i na tu ina mai ai ma se whaato i se ngā alo ia mō tangata na fia ai. Sa whaalawe ina ni tangata te te Palestina ia le saunoanga au tū o le teitai o le pātia le New Zealand First wawasa mana ia Winston Peters i le whontanga a lana vaenga whai o mālo le asa whai le ai o Hamilton i le sa na nafi. Sa wawe o na taunu ua tu i ai leo i le whaliteli mālo na whai ai le whontanga ma tūlai mai ai le nei wha vesi po o le te ale titi o le tūlai tolu i le wauli ma tā o fia mai ai ni tangata se to lua ma avea i whafo isi tangata i to avalu. Ele ngata i tangata nei sa sao i le tonu o le no whanga na whai ai le whontanga ai sa fa pefo yo na yai ni stangata de te I fafo ane o le fale tali malo. Ele ai stasi na faina pe manu ai I le de te ai na fa mai leo o lo iloina I le tulanga o morianga Tala Fou e fai I tangata ia o tau fia I le teimi nei. Ai o le saunanga wawasa mana ia I le whontanga a le patia le New Zealand First na ia ta'awai o lo ia se fuafuanga e whaawaina se whaaputu ngā tupe e whaingoina o le whaaputu ngā tupe o le lumanai o New Zealand. A New Zealand Future Fund mo le whaamoe e maua mai ai se lumanai mautu tau tupe o tangata o le tino. Na ia ta wai le tūlanga manuia o lo ia I tu ainga o teo ngā tupe I atunu ui whafo pe o Singapore o Iolani, Croatia, whapea ma Iceland. Ta wai wawasa a whai pasia e lato pati ia ona suesueina o ili leo le whaawaina o le nei whaaputu ngā tupe mo le lumanai o New Zealand. O lo o fuafua e te tauona o I le selau piliona tā la. Ina ia mautino ai, le saunga le mo le mautu o le ati nae o le tamau ainga o New Zealand. Ua whaia se asia singa le li Palestine Amerika Joe Biden I le state of Florida, mo le fia sila fia o le tulanga o mea uma ua whaalenga inai I le vaenga o le United States e le whaamalosi e whaingoina o Hurricane Milton. Ua umona polo ina il Palestine le whaamamaruina leo pulenga o taimi o whaalawelawe whaafosei I Florida ona o maaftianga mai le nei wha ma whaatonu ina ile tu ina atu visoa swani ale malo tele mo tangata uma ua whaina ma whaalenga ina I o lātou whale ma isi mea tō tino. O le state of Florida e pe ona silfia e ma tele ina maua lalo na lau whanua. Mai a fia ngō fia tele I lolonga mani ngaru maurulunga e mafua I taimi o nia wha malolosi. O lo tele ina mautu sia le taimi nei le tise ma uti le wha soa I le swa uma pensini ona o a fianga o le whale nei. Mai ua wha ina I ngā ruenga ia wa amatalia I le tau wha mamaina o mea sa wha leanga ina e le wha. E to se funu le fitu la fa inga tangata ua mauti noa ua mari liwai I le whale nei o Melton o lona lua I leo ni e wha malolosi ua la vea I le nei stete I nai vai aso ua tuana I tu nei. Ua whaatala sanga ina il Palestine a torai mataitai I whaalapo tonga tu maoti I atu motu o Whalani Polynesia po French Polynesia ia se fesosania malo o Fatasi e una ia ai le malo tele Whalani ina ia awai I le whaatala noina o le mata upu e winga I le whaamuta ina leo ana pūlenga whaakolone I le tonu o ia atu motu o le Pasifika. Ua sili atu nei le se furu teu sanga talu na toe au fia ia atu motu nei o Whalani Polynesia po Tahiti e le lisia malo o Fatasi
mo nuu ma tu motu e te tau na whaamuta ia pulenga whaakolone a isi malo. Peita ai e fōringa mai e leo amana ia le malo whalani lea whaaiunga a le whono au a malo au whaatasi. Ai pei ona si lofia, o ilonga ona te le se a whaina o le tau le leia o le ingoa o le malo whalani i tu langa wha le wao malo. Ona o vevesi ma wha lave lave, ia na hari mai le tonu o atu motu ni ukale tonia i le masina o me. O le mai aso na tenei sa whaari ai le Palestine o le pulenga o Tahiti, o le liengo ia Moe Tai Brotherson, o stasi o lo finau mahalosi ina ia maua se malo tu maoti o Falani Polynesia mo i pulenga ale malo Falani, na ia ta ua e te taui malo o Watasi o na una ia Falani ina ia awai i talanoanga i tusa o le whaamuta ina o la tau pulenga i te tonu o nei atu motu. O le nei whaaringa le li Palestine o Moe Tai Brotherson na whaia i le tau o fianga wha ale tusanga ale komitia malo o Watasi whaapitoa mo mata upu tau i le whaamuta ina leo pulenga whaakolone po o le UN Decolonization Committee. E tali tonu i a Brotherson o le awai le malo Falani i talanoanga nei i lalo o le teita inga a malo o Watasi a to ai ma le langalongo sua ale pulenga o loo i nei le tonu o Tahiti e mauti noa e da tau na masuinga maari ai ma tau nuu i se tūlanga le lei ma le file mu se fuafuanga e whaamuta i nai i a pulenga whaakolone a Falani i o lātou atu motu. E pei ona si la fia o le malo o Falani e le ngata ina o lātou pulea atu motu nei o Tahiti ae whape ai fo i lalo o lana pulenga whaakolone i a New Caledonia whape ma atu motu o wea mahutuna e a po o Wallace mahutuna i sifo o Sāmoa. Ua walo ia mai alo visa o le tau tu langa wheo lolo winga o le tau i tu o New Zealand i le vai aso mua le nei o le toe ai o le aonga a le whanau mo le kuata whai o le nei tau sanga. E na o le au o le tele o le Louis Pass i le motu i saute na walo ia mai le ono pa u i ai o le kiona i le po ono po ai e te tau na wheo lolo ia tu langa i se taimi o le so. Ai mo le nei aso atoa e whaatimu i a tūlanga o le tau mo se vaenga tele o le motu i matu, whapele i tūlanga i sa sae o le motu i saute. E ma mafa fo i timunga i le tu i sa sae, whape ai mo le o ngā tono le motu i matu. Ai o aukilani, e ono e mo ai i a wila ma pāpāwha i tili, ma mafa i a timunga mai le tai ao, whaasolo tuai i le fiafia nā nei. E awhale tūlai lima le wawao ana le la, o tūlai mai le 4 degrees le maulunga o le mawhana whana i le nuu o Pōtaki. Ai sa o pito i malu nua i le nuu o tea nau i le moti saute e na o le tasi tesi ma le 5 degrees na wha mauwina ai. O le pito nuu o Lyle Bay i Wellingtone, sa o pito i malu losi ai Savili na o atu i le fast furuono kilomita i le tūla. Ai o wai nui o mata, lea nā o pito mamafa i ai timunga, wha maui nai, le tusa ma le ono tesi ma le 8 milimita o le sua timu. O le valo anga mai lo fisa o te tau, e amata i le aso lua tae ao, o nā ngā iane i lunga o le motu i saute, ia se vaenga lo tele o winga le lei ma le toa maa lia o le tau, ia ma wha beo nā o fi ai, ma vaenga i sa sae o motu uma e lua o New Zealand, ona whaasolo tua i lea ina le lei i a winga o le tau i le solulu i a aiwha pēr maisi aso o le nei vai aso fau. I tā alonga, i tunga a tuunga o meo whaafai la whaale wao malo, o lea ua tolu i a mua o le whaafai la o le Team New Zealand i le vaenga a matau tuunga o le ipu o le America's Cup e pe ona whaanga solo i nei le ai o Barcelona i se pānia. O le whaafaila mai Beletania o le Ineos Britannia, le o lo su e fusi ma le wa o New Zealand mo le nei ipu. O tuunga mo mua lua le wawao le sa na mua ai i le waa o New Zealand. Sa wha pefo i ona toi mua New Zealand le tuunga lo na tolu i le wawao na le la. Le la o tolu ai o na manu malopo o na mua, ai o le tūlanga po o le tuunga lo na wha. Sa le ima whai o na wha taunu ina, ona o winga wha le tonu o le tau.
o tolu nei la fa yo mua o le va New Zealand ai le ai I le Britannia o le va e mua mau na mua fitu I tu unga nei e o le va le na o le Asia mpini ai I le America's Cup o lo umia e New Zealand. E kiti fa ala va o malo ta msanga le ipo le langi le va le T20 kiti ia le tu pa ta mai tai o le tamai tai Wellington o Georgia Plama Louis Fudu te sanga le matua sai longa na le leila na ta I le ta longa le na malo ai le White Ferns of New Zealand I le awa le tunu o Sri Lanka I le vave ao le sa e lima se fulu tolu ai na tai le nei tamai tai mai te ai fa se fulu le fa a o tuli e New Zealand I ai se lau se fulu lua e manu malo ai mai na mau le lei ai toi se fulu lima I polo o lo o te toe o lo na lua I leo malo New Zealand le nei ta sanga ai o tasi lana fai ina mai o lo o tūlanga tolu ai I le pool e o lo o tau wahai ia o le isi latu talonga le fa mai o le afai le surulua a tae hao o le fa iunga le nā le nei vaenga o Tala Fou